بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten taysetmatin i ɣ-d-yettmaqen lawan-agi, daxel tmurt, berra tmurt, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Akka i d-nuɣal nnuba-nneɣ tacerɛit deg wuṭṭun-agi amaynut deg tilivizyu aɣelnaw azdayri imaṭṭaf wis rebɛa, bac ad nesqerdec s wawal akken tuzzel lɛada, ad nesqerdec s wawal-nni i ɣ-d-ceggɛen yal ddurt, ur nesɛedday ara tagnit ad ken-ncekker ddeqs ɣef leɛnaya i tettarram i nnuba-agi, i tedwilt-agi, deg wayen imeɛnen, deg wayen lfayda i d-telḥeq i lɛamma n lɣaci. I tikkelt nniḍen, inebgi-nneɣ lḥerma n wass-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k, ansuf yes-k. بارك الله فيك الحاج، السلام عليكم الحاج. Kan akka bla leɛḍil, sswal amezwaru, gma-tneɣ Muḥemmed, i temnaḍt-inna n Tipaza, iseqsay-d, akka i tuzzel lɛada tura, beɛd mi iɛedda lɛid, ncallah d lɛid amerbuḥ, d lɛid aseɛdi, d lɛid ara iɣfer deg-s ddnub-nneɣ akkit, i wigi i ɣ-d-ismeḥsen akkit. Tuzzel lɛada i kra lɣaci akkenni, kra imeddukal-nneɣ, imawlan-nneɣ, ad iɛeddi kan lɛid, lḥanna-nni i sɛan akken ar lɛibada, ibedden akkenni, leɛnaya-nni ttarran akkenni i tẓallit, i leḥwayeǧ nniḍen, abrid-nni n ṭṭaɛat i ttawin akkenni, ibeddu, ittuɣal ar deffir, ibeddu, ittismiḍ, tikwal ḥetta widak llan yettaǧǧan ḥetta ayen i d-iferḍ Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala fell-asen, ad tafeḍ ibedd ar tẓallit-is, i Remḍan, ur yettaǧǧa yiwet tẓallit i lǧameɛ, mbeɛd iɛedda kan Remḍan, ad yuɣal ar tidak-is. Tikwal, yettuɣal ibeddel tiwwura, tixnunasin timeqqranin, win i iɛeṣṣun Rebbi lmeɛṣiyat timeqqranin, beɛd Remḍan, ad n-yuɣal. Gma-tneɣ-agi, gma-tneɣ Muḥemmed di Tipaza, iseqsay-d, acu nnaṣiḥa nefk i wigi, acu awelleh n lxir ilaq ad nesselḥeq i wigini bac ur ttarran ara aḍar akken iḍerru yal aseggas beɛd aggur n Remḍan. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah ad ncekker yakk wigad-agi ibedden ɣef tedwilt-agi, i wakken ad yaweḍ, amek i qqaren tura, tacerɛit-agi ar kul tamnaḍt, ama di tmurt, ama di berra tmurt. Ilaq ad d-nernu ad d-nini lɛid amerbuḥ i iɛeddan, ncallah, ncallah Remḍan-nni d win iqbel Rebbi subḥanu ɣef yinselmen merra, ɣef temnaḍt-nneɣ Lezzayer, neɣ tamnaḍt n Leqbayel, ncallah. D lxir, ncallah, ad d-yasen ar zdat, ncallah. Ḥetta aytmaten-nneɣ i yettuẓumen ṣṣabrin. Ṣṣabrin. I yuẓamen-nneɣ ttuẓumen ṣṣabrin, ncallah, ad sen-iqbel Rebbi. Ncallah, axaṭer wagi d aggur-is. D aggur-is, wagi d ccher n uggur-is, d lḥaǧa lɛali, d lḥaǧa n lḥasana, ay yernu mbeɛd mi yewwi lḥasana tameqqraḥant n ccher Remḍan. Akkagi, ncallah, ṣṣeḥ aseqsi-agi d lḥaǧa i d-yettuɣalen kul aseggas. Axaṭer liman tura n medden, yeɛni, yemxulaf. Ila yiwen liman-ines meqqar, ila yiwen liman-ines mecṭuḥ, ila yiwen ikcem-d ar tẓallit di Remḍan, yewwi-t-id Remḍan, yettawi-d lbaraka aṭas, yettawi-d, yeɛni, lxir, ccher aggur n Remḍan, d aggur, yeɛni, i d-ittejbaden medden aṭas, aṭas, ama ɣer tẓallit, ama ad yeǧǧ ayen ur yelhan ara, tixnunusin-agi i d-nenna, ad t-yeǧǧ ma d-ikcem Remḍan, ad icucef, yeɛni, d lḥaǧa n lɛali. Walakin akka, yeɛni, amek i qqaren s taɛrabt, tutlayt taɛrabt, للأسف, yeɛni, d lḥaǧa, yeɛni, nettḥassaf akka. Tusḥissef. Tusḥissef, yeɛni, u lḥaǧa ur laqen ara. Tamezwarut, Rebbi yeẓra annect-agi, yeẓra belli lɛebd merra, merra ibeqqu ad yuɣal ar deffir. Afagi yenha-yaneɣ-d, yenna-yaneɣ-d ur laq ara ad tbeṭlem lxedma i txedmem yelhan, ur laq ara ad tesḍeqrem akkin mi yekfa Remḍan. Yeqqar-d di yiwet n laya, matalan, "ولا تبطلوا أعمالكم." Tagi d laya i d-ttaken imusnawen imeqqranen i d-iqqaren, ad d-iqqar Rebbi, ur beṭṭel ara lxedma i txedmeḍ. Lxedma ilaq ad tesḥerzeḍ, ilaq ad teqqim ar ɣur-k, ilaq Rebbi ad tessafeḍ yawm lqiyama, ilaq ad tesḥerzeḍ. Tagi d tamezwarut. Yeqqar-d anda yettcebbih-d, yefk-d, yettcabah-d, yeɛni akka, yettak-d lemtel Rebbi di Lqur'an, yeqqar-d, "ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا." Yeɛni, yefka-d Rebbi yiwen lmatel, win ixeddmen akka. Yeɛni, ad ixdem lxedma lɛaliya, ad yuẓam aggur n Remḍan, ad iɣer Lqur'an, ad iruḥ ɣer lǧameɛ. Mbeɛd, yeɛni, si deffir wannect-agi, ad ismir kullec, ad t-isruḥ akka, icbeh-it Rebbi di Lqur'an Lkarim, ar tin yeẓḍan atriku. Mi tekfa acḥal i teqqim deg-s, acḥal, yeɛni, n lǧehd i texdem, mbeɛd ad t-id-tefsi akkenni. Ad t-id-tefsi. Ad ifsi lxiḍ-nni, ad iruḥ ayen icudden akk ad iruḥ. Akken i d-yenna Rebbi, yenna-d, ur ilaq ara ad tilim am tmeṭṭut-agi i ixaḍen yiwen utriku akkagi, yeɛni, armi yekfa, tejbed-it-id, iruḥ irkel. Ad d-iqqar Rebbi, ur tilim ara am tmeṭṭut-agi i ixedmen annect-agi. Yebɣa ad d-yini, ilaq lxedma-agi-nwen ad tt-tḥerzem. Akkagi i icebbeḥ Rebbi annect-agi. Lḥaǧa i ilaq yiwen, tura ur nezmir ad s-nini yiwen, ilaq ad teqqimeḍ amek telliḍ di Remḍan. Walakin ilaq ad d-nini kra n lumuṛ. Kra n lumuṛ ad iṭṭef. Tamezwarut, ad iṭṭef lfarḍ-ines. Lfarḍ d taẓallit. Xerṣum. Xerṣum taẓallit. Ur s-neqqar ara daymi ilaq ad truḥeḍ ar lǧameɛ amek tettruḥuḍ di Remḍan. Walakin ur tt-tettaǧǧaḍ ara. Axaṭer-nni ma teṣleḥ tẓallit, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k: "إذا صلحت صلح العمل كله." Yakk axeddim-inek, Ṛebbi ad t-iqbel. Taẓallit ilaq ad tt-iṭṭef. Ma yella lɛebd-agi yeǧǧa ayen iḥeṛṛem di lǧiha nniḍen, yeǧǧa tixunsin timeqqranin, lkabair, tiberkanin timeqqranin, am ccrab, ur ilaq ad yuɣal ar ɣur-s. Xaṭer tigi d lḥaǧa ilaq ad tt-yeǧǧ. Idan yella lḥaǧa d lwajeb, ad ikemmel fell-as. Yella zik yuɣal itub Rebbi, yettarra awal i imawlan-is, yuɣal itub di Remḍan, yenna-yas: "Nekkini xlaṣ, ur tezziɣ ara, ad sen-iniɣ ayen n diri." Ilaq ad ikemmel akken, xaṭer wagi d lwajeb. Yeɛni, acu d-nnan imusnawen? Lḥaǧa yellan d lferḍ, ad t-iṭṭef. Lḥaǧa yellan d lkabair, ur yettuɣal ara ar ɣur-sen. Yella zik yettergim, ixeddem, yessexṣer, yuɣal itub-d di Remḍan, ur ilaq ad yuɣal ar tigad-agi. Ɣef wannect-agi nezmer ad d-nini, ilaq ad iṭṭef ayen yellan d lferḍ, ur yettuɣal ara ayen yellan d leḥram ameqqran. Ama timecṭaḥin akkagi, akid merra merra ad tafeḍ ulac win i ixeddmen ara, كل بني آدم خطاء. خير الخطائين التوابون. خير الخطائين التوابون. Yeɛni, ulac lɛebd ad d-yini ad qqimeɣ amek lliɣ di Remḍan. Wagi yeskaddeb ɣef iman-is. Maɛlic ma yella yeɣleḍ, u Rebbi itub ɛalayh. Ɣef wannect-agi tella tẓallit-nni, ilaq ad iqqim i wakken ad isteɣfer Rebbi, i wakken Rebbi ɛezza wa jalla ad s-yeɣfer. Tis tnayen ilaq ad d-nernu. Rebbi mi i s-yenna i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, acu s-yenna? Yenna-yas: "واعبد ربك حتى يأتيك اليقين." Yenna-yas ilaq ad teṭṭfeḍ iman-ik arama yusa-k-id lmut. Ad teṭṭfeḍ akkenni ddin-agi. Ur ilaq ara ad s-tiniḍ ddin-agi d lmawsim, d yiwen uggur, yekfa, yekfa kulci. Rebbi yella di kul lweqt, di kul zzman, di kul amekkan akka d-yettwali. Rebbi yenna-yas i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "اعبد ربك", ɛbed Rebbi, "حتى يأتيك اليقين", arama yusa-k-id lmut. Anda nniḍen acu s-yenna? "فاستقم كما أمرت." Wagi lxiṭab i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Qqaren ɣur-neɣ ṣeggem iman-ik. Ṣeggem iman-is akken i k-id-yumer amek i k-id-yumer Rebbi. Rebbi yumer-ik-id ad teẓẓalleḍ, ad teqqimeḍ akken i teẓẓalleḍ. Walakin yerna-d Rebbi: "ومن تاب معك." Ugd wigad ituben. Axaṭer idan wigad i d-ikecmen tuben di Remḍan, ad s-iqqar Rebbi: "Keččini qqim akken a Nnbi." Wigad yumnen yid-k, ilaq ad ṭṭfen di ddin, ad ṭṭfen di tẓallit, ad ṭṭfen, ad ttaxren i lḥaǧa iḥeṛṛem Rebbi. Akken i qqaren di ccariɛa, العبرة بعموم اللفظ. بعموم اللفظ. Walaw iwjad-it-id. Iwjad-it-id, walakin isedda-ten-id. Ɣef wannect-agi i d-nini, idan d awelleh, ilaq ad neṭṭef deg wayen ilaqen tigejda n lislam, taẓallit, lḥaǧa yelhan, ṭaɛat lwaldin, yeɛni ur txeddmeḍ ara tiberkanin, wagi ilaq. Mbeɛd liman darajat. Liman mačči kif kif akked wagi akked wayeḍ, llan kra sɛan liman, ttkemmilen ṣalawat lǧamaɛa, ttruḥun ar lǧamaɛ, qqaren aṭas awal n Rebbi. Lukan ad d-nini cwiya, ad yernu ad yeṭṭef cwiya di ssunna n lɛebd ineslem, ad yeqqim akken armi yemmut. Parce que ma yella yusa-d Rebbi, ad t-yawi izeddig. Akka i d-nwelleh, u wagi d awelleh ula d nekkni. Xaṭer après Remḍan, amek i d-nenna, tettṣubbu cwiya, lǧuhd mačči kif kif, walakin ilaq acu ad neṭṭef. Ncallah Rebbi ad itebbet akk wigad-nni i d-ikecmen di ccher Remḍan, deg waggur Remḍan, i d-yusan s nniya yelhan, i wakken Rebbi ad ten-iɛawen ad ṭṭfen, yeɛni tanefsit-nsen ar lfara'iḍ, neɣ ad ttaxren, yeɛni tixnunsin-agi irkul yelhan, ncallah. Yeɛni, ssira-inek beɛd Remḍan, i d-yettbegginen ma iqbel-ak Rebbi Remḍan neɣ ur k-iqbil ara. Swaswa, swaswa. Ma yella tbeddel s waṭas, ad tbeddel cwiya akkagi, maɛlic. Ma yella ad tuɣal ad tuɣal ar uzeggaɣ. Ula qara. Xaṭi, tinna, ad teḥṣuḍ deg iman-ik belli Remḍan-ik ixuṣṣ mliḥ. Ixuṣṣ mliḥ. Mada bik ad tɣiwleḍ, ad d-tuɣaleḍ ar ubrid. Ncallah. Ssual wis sin n gma-tneɣ Si Ɛebdellah dagi i Tizi Uzzu, yesteqsay-d, yenna-d acu ad d-tini ccerɛit, acu ad d-tini tineslemt, deg yiwen i ixedmen, icerk-it uxeddim d yiwen, meɛna yesɛa d acrik, umbeɛd iban-as-id ucrik-agi ixeddeɛ-it, d axeddaɛ-it, ixeddeɛ-it, yettxun-it, iban-as-id amek ay yexdem, acu ad d-yini Sidi Ṛebbi, amek ay yexdem, iḥar tura deg iman-is, xaṭer yeḥṣel am win i iɛewqen, yerna yettḥewwis ɣef tifrat, walakin tifrat netta yebɣa-tt deg ubrid n tcerɛit, mačči deg ubrid nniḍen. بارك الله فيك. Tagi d aseqsi, yeɛni, aṭas i yeɛna. Axaṭer tura yella lḥaǧa ur tezmireḍ ad txedmeḍ weḥd-k, ad d-tawiḍ yiwen d acrik, ad temsefhamem gar-awen ɣef acu, yeɛni, ccuruṭ yellan, ɣef rribḥ, yeɛni, acḥal trebḥeḍ, acḥal yerbeḥ netta acrik-ik. Walakin merra merra ikeččem-d cciṭan. Win Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam uqbel ad d-iwali annect-agi. I temsal-agi, ṣṣurdi-n ikcem mliḥ cciṭan, ikcem mliḥ, mliḥ cciṭan. Yesquluqur nniyat, yessexṣar ṭṭbiɛa. Yessexṣar ṭṭbiɛa. Ɣef annect-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu d-yenna? Yenna-d deg yiwen n lḥadit lqudusi. Lḥadit lqudusi, lmeɛna-ines d Ṛebbi ad d-iheddren deg-s. Walakin di lḥadit, mačči deg wawal n Ṛebbi i yella. Yeqqar-d Ṛebbi deg-s, Ṛṛasul yewwi-t-id ɣef Ṛebbi, yenna-d: أنا ثالث الشريكين. Ṛebbi d acrik wis tlata. Ma yili sin sɛan ccarika gar-asen, ttwacerken, Ṛebbi atan yid-sen. Ma yili Ṛebbi yid-k, lmeɛna ameqqran i d-nnan lɛulama, imusnawen. Nnan-d, yeɛni Ṛebbi ad ten-iɛawen. Ṛebbi ad d-iṣubb lbaraka. Ṛebbi ad sen-d-yeldi tiwwura n lxir. Ṛebbi ad sen-yennerni idrimen-nsen. Ṛebbi, yeɛni, ad sen-d-iwali ayen walan ara. Ṛebbi iḥemmel ma cerken sin, iḥemmel mliḥ, mliḥ. Arami d acrik akked-sen. أنا ثالث الشريكين. D lḥadit lɛaḍim, lḥadit-agi. Qqaren-d imusnawen, yeɛni Ṛebbi atan yid-sen di kulci. Walakin yerna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Acu d-yerna? Yenna-d Ṛebbi: ما لم يخن أحدهما الآخر. Ma yella ulac win ixedɛen gar-asen, ma yella ulac win yeffren gar-asen, ma yella ulac asgiddeb, ma yella ulac lexdeɛ, ulac lḥila, ulac, Ṛebbi yid-sen. Ad twiḍ llan kra ttcaraken, wa yettḥasab ara wa. Ad tili lbaraka gar-asen. Lbaraka, ad k-yini nekkini atan yerna ad izid lxir. Izad lxir. Ad twaliḍ ṣurdiyen s rnan, ma yella d lebni, ad tafeḍ bnan d ibatimuyen, d ixxamen, u Ṛebbi yerna-yasen. Axaṭer Ṛebbi akka d-yenna: أنا ثالث الشريكين. Nnan-d imusnawen, ad d-iṣubb Ṛebbi lbaraka s waṭas. Axaṭer Ṛebbi atan yid-sen. Walakin ma asma cciṭan ad iɣur yiwen seg-sen, am asteqsi-agi n gma-tneɣ-agi, dinna cciṭan ikcem-d. Ṛebbi yeffeɣ. Yeffeɣ si ccarika-nni-nsen. Akka i yettkemmil lḥadit. Yeɛni ma yeffeɣ Ṛebbi, فإن خان أحدهما الآخر خرجت من بينهما. Ṛebbi yeffeɣ, iberra seg-sen. Ṛebbi yenna-d: lbaraka-inu refdeɣ-tt, lmaɛuna kkseɣ-tt, anerni-nni iruḥ. Yekcem-d lexdeɛ, yekcem-d cciṭan. Axaṭer ma iruḥ Ṛebbi, anwa i d-yusan? Cciṭan i d-yusan. Ɣef wacu i twaliḍ ma yella yiwen yesɛa, yeɛni lewhi-agi n lḥila, d aḥili, yettwali amek ay yeffer ɣef ucrik-ines, yettwali amek ad yesgaddeb, ma yerbeḥ annect-agi, ad s-yini rebḥeɣ annect-a, dinna d cciṭan ad s-d-iqqaren, yuɣal d netta s-iqqaren amek ad d-yini. Ṛebbi iberra s wannect-agi. Dagi ur d-yeqqim ara ccarika gar-asen. Nnan-d imusnawen, ay axir ad ḥebsen dagi. Akka i d-qqaren imusnawen. Axaṭer ma tkemmel, ad taweḍ, wala rubbama wa ad yuɣal ad ixdeɛ wa, wala rubbama wa ad ineɣ wa, wa ad teḥbes din. Asma yebdu asgiddeb gar-asen, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iweṣṣa-d mliḥ, mliḥ, mliḥ. Deg udrim, ur ilaq ara asgiddeb, ur ilaq ara ad teffreḍ i umeddakel-ik, ur ilaq ara ad tesxedmeḍ lḥila, ilaq ukan yessneḍ ad s-tiniḍ. Ula ma yella netta ur iwala ara lḥaǧa-nni, ilaq kečč ad tt-twariḍ. Iwakken ad iẓer belli tesɛiḍ thiqa, tesɛiḍ la confiance ar ɣur-s, iwakken Ṛebbi ad d-isers lbaraka. Ccarika telha mliḥ, mliḥ, walakin ma yella tebna ɣef ṣṣeḥ, tebna ɣef lsas, tebna ɣef tidet, tebna amek i tt-id-yenna Nnbi ucbiḥ. Ṛebbi ad yili yid-sen. Walakin ma yella yiwen seg-sen yexdeɛ wayeḍ, dagi yeɣli kulci, awehhi ar wagi i d-iseqsan akka, ma yella yetأkked mliḥ, yella usgiddeb, tella lḥila, yella annect-agi, ad yeḥbes xir akked-s, ad yexdem weḥd-s xir. Walakin Ṛebbi iḥemmel tagmat, iḥemmel amɛawen gar inselmen. Ayen ur tezmireḍ ara keččini ad t-yexdem ameddakel-ik. Akkagi, المؤمنون يتعاونون فيما بينهم. Akkagi d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Iqqar-d am ifassen ma ttwacudden akka. Akkagi ilaq ad ilin inselmen. Ilaq ad iwali tamsalt-agi deg idrimen d ddunit kan. D laxert. Illa gis iṣurdiyen di ddunit, di laxert illa lbaraka, illa lḥasana. Akka as-nini i wagi, i wakken, ncallah, wigad-agi yesɛan ccarika, ad rren mliḥ aḍar di temsalin am tigad-agi, anda keččmen-d idrimen, anda yetteffeɣ leɛqel i bnadem, ad tafeḍ ma ibeddel, yerbeḥ, ad yuɣal mačči d win akken i yellan zik. Yettbeddil, yettbeddil amek yini wagi, mačči d win akken yesna. U ncallah nekni, iɛafi Rebbi, ncallah, di abeddel-agi, yeɛni, yettbeddilen imdanen di temsalin-agi n yidrimen. Netta d ṣṣeḥ, Ccix Ɛebderreḥman, gar-ak, ma tezger-itt nniya d ṣṣfa i temsal-agi n ccaruka-agi, aṭas n imeddukal i kem-sefraqen, aṭas n waytmaten, yiwet twacult. Yerna yecbeḥ mliḥ deg wayen i d-innulfan i leqwanen tura, kullec ad yettwajerred, lɛeqd-nni amezwaru, yerna d lɛali ticki yexdem yiwen lḥedd. Ad s-nini meḥsub ad nexdem, ad necrek aseggas. Ma yeɛǧeb-aɣ lḥal, ad nernu, ma ur yeɛǧib ara, ad nemsefraq s tiẓeṭ, xir milli ma yuɣal ccwal, mbeɛd wagi d cckiwa, tikwal lbaɛid ttawen, mi ttawen ar ccṛeɛ, lɛiyadu billah. Ccṛeɛ ad yuɣal d jjuj d lqaḍi i ten-iferrun. Ɣef wayagi, ɣef nnaṣiḥa-agi d-tefkiḍ akka, ma d abina, ayen yebdan s nniya, ayen yebdan s ṣṣfa, ayen yebdan ɣef ssas iṣeḥḥan i ibedden ɣef ccerɛit, d winna i yezdun. Gar-ak teqreqre kan nniya-k, a gma, ma d abik imir, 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 xir melli ad tumɣur, mbeɛd tuɣalem deg uguren imeqqranen. Wagi, yeɛni, ula d Lqur'an yenna-t-id: يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Yeɛni, ad t-nekteb. Ad t-nekteb. Ula d Ṛebbi yenna-d, ketbem, xedmem littifaq-agi, muqan les conventions, ccuruṭ daxel. Ad yettwakteb kullec, i wakken azekka ur s-yeqqar ara nenna-d akka, ur d-nenna ara. Rubbama yiwen ad yettu, balak yiwen amek i d-nenna ɣur cciṭan, walakin ma yella yettwakteb, ad yaf dinna irkelli ccuruṭ i rran gar-asen, ad uɣalen ar ɣur-s u Hebb acrik-agi-inek, yewweḍ leɛfu n Ṛebbi. Yewweḍ leɛfu n Ṛebbi. Netta temsefham yes-s, warraw-is, balak temsefham yes-s. Mi ayen yettwaketben, yettɣima, yettwajerred, d winna i d lqanun. Ssual wis tlata n nnuba-agi n wass-agi, n gma-tneɣ Saɛid i Bgayet, iseqsa-d, yenna-k, tikwal yiwen yettwaḥres. Yerna yewweḍ ɣer lḥiḍ bac ad yemneɛ tawacult-is, neɣ ad yemneɛ leḥwaǧ akkagi, kun ur tmenɛeḍ ara s wayagi ad teḍru lmaḍerra tameqqrant. Yenna-k hal yeǧǧuz tikwal ad yeskiddeb ineslem bac ad yemneɛ lexṣara ɣef iman-is, neɣ ɣef twacult-is, neɣ ɣef ḥaǧa i yemlek, ma ur yeskaddeb ara, ur ẓriɣ acu n ṣṣenf beḍḍebt n lekdeb i d-iqsed, walakin nekkni ad d-nini kan lǧawab ɛumuman, xaṭer timsal am tigini ilaq gma-tneɣ-agi mi d-iceggeɛ sswal-agi, ur d-ifki ara aṭas n ttfaṣil, ttfaṣil-nni i neḥwaǧ akteṛ i sswal am wagi. Anɛam, neṣṣeḥ tura askiddeb, ma yella nuɣal ar Lqur'an Lkarim, acu d-iqqar? Ṛebbi yenna-d win yeskiddiben d lmunafiq. Akka, yeɛni, yenna-d: ويحلفون, asmi d-ihḍer ɣef lmunafiqin, yenna-k: ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. Ṣṣifa n lmunafiqin. Ilaq ad nẓer askiddeb iḥerrem-it Ṛebbi di Lqur'an Lkarim. Yenna-d lmumen ur yeskiddib ara. Yenna-d win yeskiddiben d lmunafiq di lweqt n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ma d seg allan as-inin nekkni numen, nutni ur uminen ara. Ṛebbi yenna-d widak d lmunafiqin, axaṭer skiddiben u ttgallan, ad iggal belli atan kada kada, netta yeskiddeb. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam asmi t-steqsan, nnan-as: يا رسول الله، أيكون المؤمن جبانا؟ Ad yili lmumen, yeɛni, yettugad akka merra merra, d amaxuf, d amaxuf, yeɛni, s zzyada. Ini-asen: يكون المؤمن جبانا. Ad yettugad ula d lḥaǧa ur laqan ara. Ini-as: naɛam. Ini-as: naɛam. Ini-as: يا رسول الله، أيكون المؤمن بخيلا؟ Ad yili d amecḥaḥ. Ini-asen: نعم، يكون المؤمن بخيلا. Yettili lmumen d amecḥaḥ. Netta d lmumen, walakin akka iḥemmel aṭas idrimen, ur d-isufuɣ ara, amek i qqaren? Tura qqaren-as abeḥbuḥ. Abeḥbuḥ. Iḥemmel iman-is aṭas. Aṭas, akka, akka, بارك الله فيك. Iḥrez lǧib-is. Ini-asen: يكون, walakin lmumen yettili. Asmi s-nnan: أيكون المؤمن كذابا؟ I lmumen yezmer ad yili yeskiddib aṭas? Ini-asen: لا يكون المؤمن كذابا. Ini-asen lmumen lekdeb xaṭi. Lekdeb xaṭi. Lmumen iqqar tidet, ur yeskiddib ara. Idan ad d-nini tamezwarut, i tazwara, ur ilaq ara ad yeskiddeb. Ɣef wannect-agi Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, uqbel ad t-id-ixtir Ṛebbi, كان يسمى بالصادق الأمين. Yella isemman-as, yeɛni, Qurayc llan qqaren-as, wigad yettɛicin di tama di Mekka, qqaren-as i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam win yeqqaren tidet. Ala tidet i yeqqar, ami semman-as akka d ṣṣifa. D ṣṣifa, ṣṣadiq. Yeqqar ala tidet. Idan, tagi d tamezwarut. Askiddeb-agi ilaq ad t-yesɛu yiwen. Mačči kul ma akka amecṭuḥ ad yeskiddeb. Yiwwas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg uxxam, yiwet tmeṭṭut tenna-yas, yeɛni, i mmi-s, arwaḥ ad k-d-fkeɣ, yeɛni, akkagi lḥaǧa n lmakla, akka n učči. Dɣa yenna-yas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, acu ad s-tefkeḍ? Yenna-yas, ad s-fkeɣ cwiya n weɣrum. Ini-as, ẓriḍ ukan ur s-tefkiḍ ara aɣrum, ad tt-iḥseb Ṛebbi tagi d askiddeb. Et pourtant d mmi-s, tenna-yas, arwaḥ-d, ad k-fkeɣ. Walakin ilaq ad s-tefkeḍ. Twalaḍ ḥaǧa mecṭuḥ, askiddeb ur ilaq ara. Ma yella d amecṭuḥ ur ilaq ara. Tura ma yella nuɣal-d ar temsalt-agi i d-yenna wagi, anda yiwen ad d-yas ad k-yini idrimen-ik, efk-iten-id neɣ mulac kada, ad k-ten-awiɣ, neɣ ad yeɛtadi ɣef lɛirḍ-inek i d-iwalan anda llan. Yeɛni, yella ɣef ayɣer ay s-yedbi, yugad mliḥ, mliḥ, mliḥ. Yugad ɣef twacult-is, yugad ad yaker idrimen-is, ad s-yini atan ad akin netta ulac-iten, ad d-yas yiwen ad ineɣ wayeḍ, ad s-tiniḍ atan akin netta ulac-it. Ma taweḍ, lɛulama qqaren-d, imusnawen imeqqraḥen, ma taweḍ ar yiwen n lmaqṣad min maqaṣid ccariɛa, d tanefsit, ay neɣ yiwen, neɣ d adrim-is, neɣ d tawacult-is, ma yella ur s-yedbi ara, amek i d-iqqar Limam Nawawi, iqqar-d awal acu. Riyad Ṣṣaliḥin. Riyad Ṣṣaliḥin. Leḥwal-nni, swaswa, yeǧǧuz deg-sen uskiddeb. Leḥwal anda yeǧǧuz askiddeb, ihḍer-d ɣef temsalt-agi. Yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella anda yenna-d maɛlic. Yefka-tent-id. Yenna-d lɛebd ad iṣleḥ akked tameṭṭut-is. Ad s-yini tameṭṭut-is, yeɛni, amek i qqaren netta akked tameṭṭut-is, merra merra d-yini lḥaǧa yellan ɣef tmeṭṭut-is, i wakken kan, yeɛni, ad icecem. Lehḍur-agi ur tḥemmel ara lxalat-agi-nni, tellim tawwurt i uskiddeb-nni icebḥen. Walakin yenna-d, wakken, yeɛni, tawacult daymen ur tettruẓu ara. Merra merra, ma yella yettwageddel, akka, d atemlili, yeɛni, gar argaz akked tameṭṭut. Neɣ sin mnuɣen mliḥ, yiwen ad d-iqqar akka, iṣlaḥ dat lbayn, wayeḍ ad d-iqqar akka, ad iruḥ ad iṣleḥ yiwen, ad s-yini ur d-yenni ara annect-agi fell-ak, netta yenna-d. Ad s-yini mačči akka i d-yenna. Neɣ ad s-yini yenna-d lehdur lɛali fell-ak. Lehdur lɛali fell-ak. Yebder-ik i wayen icebḥen. Swaswa. Yeɛni netta mačči ur d-yenni ara. Wakagi akken ad yennerni tagmat, ad tennerni tagmat gar lmumnin, ama d argaz akked tameṭṭut-is, ama gar atmaten, tisetmatin. Wagi ma yennerna lxir s wawal, yeɛni, ur yellan ara, yelha. Yenna-d Limam Nawawi, ma yella nwala tamsalt-agi n tegmat neɣ n twacult, tamsalt-agi n wagi, d adrim ay iruḥen, neɣ d tawacult, neɣ d mmi-k ay nṭerren, ilaq ad teskiddbeḍ, ala askiddeb i tesɛiḍ, yenna-d yeǧuz. Ma yella d askiddeb kan i d lwasila, ulac un autre moyen i wakken, yeɛni, ad tsellkeḍ iman-ik, neɣ ad isellek yiwen idrimen-is, neɣ tawacult-is, ala askiddeb, yenna-d di temsalt-agi yeǧuz. Yeǧuz-itt ma yella tamsalt tewweḍ, amek i qqaren, ar iɣes. Axaṭer tewweḍ ar lḥaǧa, yeɛni, mačči amecṭuḥ, ur yeskaddeb ara, ur yezmir ad ixdem amek nniḍen. Yenna-k ma yella yezmer ad ixdem amek nniḍen, ur yeǧuz ara ad yeskaddeb. Twalaḍ amek yerna-d Limam Nawawi. Ulac tawwurt nniḍen, ɣir tawwurt-agi. Ulac tawwurt nniḍen. Ala tawwurt-nni d-iqqimen. Yewweḍ-d yiwen s lmus akka ad ineɣ. Ilaq ad teskiddbeḍ, ad s-tiniḍ ulaḥ dagi matalan, netta yella. Ad teskiddbeḍ. U dagi d tamsalt, yeɛni, amek i d-tenniḍ keččini, ilaq ad nwali lɛebd-agi, yeɛni, d-isteqsan wagi, walakin biṣifa ɛamma. I urgaz-is ḍemɛen tameṭṭut-is leḥwayeǧ mbeɛd, yettɛeṭṭil ur tent-id-ixeddem ara. Amek? Argaz-is di tmeṭṭut, mi d-aɣ, as-iniɣ ay d-kra lḥal akken, mbeɛd, am tt-id-aɣ, am tt-id-aɣ, yettawi-tt i lweqt. Tagi i iḍerrun aṭas. Tagi, la, ma yella yenna-yas lḥaǧa, tagi ad yuɣal di lweɛd. Ad yuɣal d askiddeb anda ur ilaq ara. Ma tefkiḍ lweɛd i yiwen, xaṣṣatan ma yella d tameṭṭut-ik, s lxuṣuṣ d tameṭṭut-ik neɣ d arraw-ik, ilaq ad tweffiḍ. Axaṭer-nni wagi yuɣal d askiddeb ur iǧuzen ara. Wagi ulac acu, ulac lḥaǧa k-yernan i wakken ad truḥeḍ ad teskiddbeḍ. Ulac tamara. Ulac tamara. Ulac tamara deg wannect-agi. Ɣef wagi d-nejbed awal belli askiddeb ur ilaq ur t-yesɛu ara lɛebd lmumen. Lmumen la yakunu kaddaban. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ɛla kulli ḥal, kan ad neṭṭef s-yes, i leɛmer i yeskaddeb. La di tmeqraḥanin, la di tmecṭaḥin, la di... Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix. Ssual aneggaru, i 2 dqayeq-agi d-yeggran nnuba-agi. Weltma-tneɣ Meryem i Fransa tesseqsay amek ad tili, i tazwara, ncekker mliḥ aytmaten iɣriben yettarran lbal-nsen, leɛnaya, ila nnuba-agi. Weltma-tneɣ Meryem-agi i Fransa, nek acu ilaqen tineslemt i tmurt-ina lɣerba, i tẓallit-is, acu n llebsa ilaqen ad tels? Hal ad tesbur aqerruy-is, ad tesbur kada, aṭas n leḥwayeǧ i d-ilzem tcerɛit ad texdem lweqt-nni n tẓallit, llebsa-ines lweqt n tẓallit. Barak Llahu fik, Lḥaǧ. Ad d-ncekker daɣen ṣṣḥab Fransa-agi, Sonia-agi, ad tt-id-ncekker, xaṭer tabaɛen aṭas tadwilt-agi n ṣṣeḥ, ugad-agi, yeɛni, ur yessinen ara mliḥ tutlayt taɛrabt. Tagi Meryem, Sonia tagi. Tagi d Meryem, si Fransa. Barak Llahu fik, Lḥaǧ. Ugad-agi, lmuhim, i yellan di temnaḍt-agi n Fransa, ur yessinen ara tutlayt taɛrabt, ḥemmlen aṭas, aṭas tadwilt-agi, xaṭer-nni iseqsiyen-nsen ttawḍen-d ar dagi, ar ɣur-nneɣ, mačči d yiwen, mačči d sin, i wakken ad fehmen taddiyanit-nsen, neɣ tacerɛit. Aseqsi-agi-ines s lemɣawla. S lemɣawla. Tameṭṭut di tẓallit, llibas-ines, llebsa-ines, ad tɣum akk, yeɛni, lǧetta-ines, tameḥremt, akkagi, maɛlic, timeḥremt-agi n Leqbayel. Maɛlic, akkagi, lmuhim, lǧetta-ines, ad tesbur kan amgarḍ-is, ur d-tban ara amgarḍ-is, ad d-iban aqadum-is akka, ifassen-is lkeffayn, yeɛni, amek i qqaren imusnawen. U tqendurt n Leqbayel, ad taweḍ akka gar lqaɛa, ad tili mačči ceffafa, mačči transparente, kada. Llan kra n ccuruṭ, yeɛni, d llibas-agi lɛadi, ad ters. Lmuhim, ur d-tban ara udem-is, i d-nnan, surtout imusnawen d wagi. Udem-is, yettban ccɛer-is. Ccɛer-is. Barak Allah fik a lḥaǧ. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ad d-iban udem-is. Ad d-iban udem-is, ad d-banen ifassen-is. Wigad-agi, maɛlic, di tẓallit. U aṭas i yesteqsayen tani, ma yella ma tɣer Lqur'an Lkarim. Hal tara, ma s luḍu, neɣ s ɣir luḍu. Luḍu, neɣ ilaq ad ters lḥiǧab-agi daɣen, neɣ llebsa-agi, neɣ ala. Wagi d ladab, ar imusnawen d ladab yelha, ma yella tersa-t d ladab, ama d-tiniḍ ad teqqimeḍ amek ilaq, ad testeqbleḍ lqibla, ad ters, ma yella ters akkagi tɣum aqerruy-is, ma tɣer Lqur'an Lkarim, tagi d ladab akked awal n Ṛebbi ɛezza wa ǧall. Ad tesɛuḍ cwiya n ladab, ad teqqimeḍ amek ilaq, ad twejjheḍ lqibla, ad ternuḍ ad tɣummeḍ aqerruy-ik. Akkagi i d-nnan imusnawen, wala ṛubbama ad d-nuɣal. Ad nuɣal, ncallah, ɣur-s. Aɛṭik ṣṣeḥḥa ddeqs, Ccix Ɛebderreḥman, f-in i ɣ-id-tesleḥqeḍ ass-agi, ad k-id-neckeṛ mliḥ. Aytmaten-nneɣ i yebɣan ad d-iceggɛen sswalat-nsen ar nnuba-agi, neɣ l'adresse l'email, toujours ad tt-id-tesmekti, tv4@entv.dz. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa, u ncallah ad nemlil i nnuba i d-iteddun, u bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llahi taɛala wa barakatuh.